ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯇꯥꯕꯨꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯤꯁꯅꯔꯁꯤꯡꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯒꯤꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯁꯤꯖꯟ ꯅꯝꯕꯔ 1ꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ, ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯅꯣꯡ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯑꯦ, ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ: ꯗꯤꯅꯦꯁ: ꯏꯇꯥꯎ, ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯜꯂꯧꯔꯁꯦ, ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯕꯨ ꯅꯣꯡꯗꯥꯁꯤꯅ ꯐꯔꯛ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯗꯣꯔꯦ, ꯆꯠꯂꯧꯔꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ꯫ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ: ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯆꯣꯠꯄꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ, ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯒꯜꯂꯦ, ꯍꯜꯂꯧꯔꯁꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗꯣ ꯆꯦꯟꯆꯠ ꯆꯠꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ, ꯅꯪꯍꯧꯔꯔꯣꯏ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯀꯣꯔꯧ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯅꯣꯡꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯆꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ: ꯏꯇꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯅꯣꯡꯁꯦ ꯍꯥꯡꯕ ꯌꯦꯡꯈꯤꯁꯦ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯄꯪꯕꯨꯗꯨ ꯀ꯭ꯔꯦꯛ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯦ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ: ꯕꯣꯏꯂꯔ ꯃꯔꯨ ꯃꯥꯟꯕꯆꯥ, ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯂꯣꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯗꯤꯅꯦꯁꯅ: ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯑꯗꯥꯏꯗ, ꯅꯣꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯐꯥꯊꯕ ꯌꯦꯡꯈꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯆꯦꯟꯆꯠ ꯆꯠꯅ ꯌꯨꯝꯗꯪꯗꯤ ꯌꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯩ꯫ ꯁꯥꯇꯤꯟꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ, ꯄꯨꯝꯆꯣꯠ ꯍꯦꯛ ꯆꯣꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯗꯤꯅꯦꯁ, ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯉꯛꯆꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯖꯩ꯫ ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯩ ꯈꯨꯟꯗꯨꯗ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ, ꯈꯦꯠꯅꯗꯦ ꯃꯃꯥꯒ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯛꯂꯩꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯐꯪꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯧ ꯂꯤꯡꯕ, ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯁꯨꯕ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯛꯂꯩ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯂꯩ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯅꯕꯇ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯆꯦꯟꯆꯠ ꯆꯠꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯖꯩ, ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯅꯣꯡ ꯈꯔ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯊꯈꯤꯕꯒ ꯗꯤꯅꯦꯁ, ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯛꯂꯩꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨꯗ ꯆꯨꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯀꯜꯂꯕ ꯅꯣꯡꯂꯤꯛꯅ ꯌꯩꯕꯗ ꯇꯅꯧꯔꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯄꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯤꯛ ꯃꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯛꯂꯩꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯣꯏꯀꯛꯅꯕꯤ ꯁꯥꯏꯅꯣꯟ, ꯅꯤꯡꯗꯨ ꯌꯩꯔꯕꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡ, ꯁꯖꯤ ꯃꯤꯇꯥꯕꯨ ꯉꯝꯖꯕꯤ ꯃꯤꯁꯅꯥꯅꯤ, ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯏꯀꯥꯏꯖꯕꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯅꯤ, ꯁꯕꯥꯟ ꯌꯦꯡꯂꯦ ꯉꯔꯣꯏ ꯁꯕꯥꯜꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯉꯥꯎꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯄꯣꯗꯣꯟ ꯑꯃ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯛꯂꯩꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ: ꯄꯂꯦꯝ, ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ, ꯈꯨꯠ ꯁꯥ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯅꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯩꯅ ꯀꯣꯟ ꯂꯤꯛꯇꯣ ꯐꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯔꯤꯛꯂꯩꯁꯨ ꯅꯤꯉꯣꯟ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ, ꯌꯥꯇꯥꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯅꯤꯡꯖꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯛꯂꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯇꯠꯇꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯈꯥꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯛꯂꯩꯕꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ: ꯊꯥꯔꯤꯛꯂꯩ, ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ, ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛꯂꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯈꯥꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯖꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯝꯃꯛꯁꯤꯗꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯍꯦꯛ ꯆꯣꯠꯂꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯝꯖꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯡ 2:30 ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯛꯂꯩꯗꯣ ꯇꯨꯝꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯏꯀꯧꯈꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥ, ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ, ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯂꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ, ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯤꯅꯦꯁ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯦ꯫
Horen ikaukhotpagi lai puba yausi haina lepnakre. Mafi marol suba chamba loikre aduga nungthilgi matam ngaiduna leinare. Angakpani taibang wakhal kayada fatriba Thariklai'na ising sokpa lakpada mahaki makhura ibohalgi loinabi Banuna asumna hairai. Ho ibema khonthotpi isingse sokpa yaroi kyarak haikhrabani ikaiba laima khangdida noi napa asibaduna tawramba pukri nate. Asumna thina nganglai. Thariklaisu leikidraba mapadu panduna nganglakpada magi thamoida afa fatta khanthaba ngamjakhide. Asumna Banuda hairai. Idomcha wagi wa chumna haibiyo leikidraba ipabu pandunadi ngangbiganu. Wa phau haiba loidri Banuna kai amongum masado fanduna hairai. Palle napa asibado palle nang kadauge haibano. Thariklaido fana ingjarabasu nongsagi matawgum oikre. Adu ubada Banuna hairai. Aibu phubige siro nasamdo khudang yelaga haiba tare namalu khrabiduna kanba ngambra yenge. Chinga khudka manabi Banudo Thariklaigi masamdo phoirage matagum lamlai. Lamlapliba makhut adu Thariklaina tap launa phai aduga makhuto leithei. Banuna hingchabi sire thadoo asi haina kamlai Banudo pring pring hek chongna khangjai. Thariklaina idomjagi thaunado hankraba matungdadi adugumba wahiwata amuk hanna aigi nakongda tahanbinu. Adu hairaga makhuto thadokpada Banudo longna leimaida haithakre. Loire Banudo phibam ama ikai kaire. Phuk haugatlaga nang khangni haibagi matagum khudom bisimramlaga mayumda chatkirami. Thariklaisu mapabu nisingduna kapjai pirangtana ingagi nonggi matawgum sinthaduna mayumda mapan kairaba sanabuldu puduna chatkirami. Kundalaina machado halakte haina imungdagi tholakpada Thariklaidi mangkholgi ukhok tenda ngaduna biroinaba miteng amada yengduna leirami. Madu ubada mamana hanglai. Thariklaisu mamada thokriba thodoksin amata chithadana tamjai. Kundalaisu saure adubu mahakki nungaitabadu machada utkide. Thamoinungdana magi mapurubabu mina panduna ngangkibagi asawbana mai haurabani. Pumnamak adu fathajai. Aduga machabu themjinjarai. Chaka amata chadre ayukto. Kundalaisu maningda thoktuna kapchai. Ayuki matam loikre laikai miyamdo chikna chaina ngamdre. Ikau khatpa yengba laknare Dinesh Sauren amadi Tomthin lai pubagi phijol setuna lai puba lakle. Lai puba mayamdo kaushilai amaibi saki amadi penakhongba Kamalna makhoida laigi pochaising ado paihalle. Khungi turel mata phaba mafam amada khulgi ahalsingna sema saba loikre. Amaibi sakido lairai mapalda thaduna leiriba charu mathak aduda phamthakre. Mathaktana lai pubi mayamgi mamangda penakhongba Kamal amadi maibi sebok anina jagoi saba haukre. Hainaba naidana oja penakhongbasu penakhongba haurai. Kayada nungsikhraba penagi khonjelno miyamsing ado tumin tumina hek leinakre. Asomdana amaibi sakina sana konyai lupa konyai tariki senja ama yauna isingda thadakre aduga lairon sonba haukre. Sarik chomjau amadi penagi khonjeltana mafamdo pungnin ninkre. Amai bisu lai sadongkre aduga asumna laipau pirai. Hai taibong inungyai chawdabisa nabudau aigini haiduna sana konyai lupa konyai tareki senja kabok maingaubi phauna chal hai lei yauna katpadi nabudau aina pamna khujangna lauredo. Adumakti oire hairaga aigi thawai mireldi matomta pokjabi lukhrabi machana puhallu natrabadi nabudau aihak ikarak laroi. Asumna laipau piraklaba matungda miyamna mathanta pokpi lukhrabi macha ado kanano haina thiba horakle.